María Cecilia Vila tiene 19 años, es estudiante de la secundaria y viene desde Corrientes Capital a nuestros estudios a buscar un futuro en el mundo artístico. Estoy contenta y estoy ansiosa, o sea, son esos nervios de ansias, no de que no quiero, sino de que quiero. ¿Y qué tema elegiste? Rehab de Amy Winehouse. Opa, Amy Winehouse. Difícil Amy Winehouse. Sí, más que nada por el tema de la interpretación. Claro, pero vos No me elegiste llegó un tema tanto. que tiene una letra muy cargada y que dice algo También. muy fuerte, entonces tenés que tratar de decirlo con esa fortaleza, Sí, ¿no? Así sí, que, sí, un poquito más agresiva. claro, un poquito más agresivo y un poco así. Así que bueno, vamos a buscarle el tono, a practicarlo un poquito y bueno, vamos a estar ahí con tu hermana y con tu amiga esperándote acá Perfecto, afuera. fan número 1 ella. Muy bien. Todos los shows, toda la cena, siempre estaba ahí en Siempre la ahí. primera sentadita. O sea, la fanática. Perfecto. Bueno, vamos a estar entonces con tu fan y con tu hermana esperándote. Mucha suerte. Gracias. Más allá de que pase o que no pase, esto no termina acá. Siempre la vamos a apoyar. Y tiene toda una vida por delante porque tiene la voz más hermosa del mundo. Sí. Ah, me muero. Ay. Ahí está, ahí directamente desde Corrientes. ¿Cómo está la hermana? Demasiado nerviosa. Demasiado nerviosa. Sí. Bueno, tranquila, Ahí está. They tried to make me go to rehab, but I said no, no, no. Yes, I'm being black, but when I come back, you know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, they tried to make me go to rehab, but I won't go, go, go. I ride at me at home with the rain. Ain't got 70 days. 'Cause there's nothing you can teach me. And I long from Mr. Hathaway. Didn't get a lot in crime, but I know I won't come in a shotgun. They try to make me go to rehab, but I say, hey, no, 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 no. Yes, I'm being blind, but when I come back, you know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, they try to make me go to rehab, but I won't go. Muy bien. Buenas. Muy buenas noches a los 4. ¿Cómo es tu nombre? María Cecilia. María Cecilia. Qué bien, qué vozarrón. Aparte que qué manera de moverse en el escenario. Buenísimo. Gracias. Me encantó. La verdad es que estuvo impecable. Y bueno, por supuesto que ahora voy a hacerte una invitación para mí muy especial. Y no quiero que me digas no, no, no. Te prometo que si vos venís para este equipo, yo largo el poncho por unos instantes y vamos a rockear. ¡A rockear! Y ahora comienza el momento en que empezamos a tratar de convencer a María Cecilia qué tenemos que hacer para que estés con nosotros. Que vos tenés, que bien cantás esta canción, no es nada fácil. Lo que dice esta canción es muy pesado, esta canción es rehab. Eso fue lo que más me costó, pero bueno. Es súper heavy y sin embargo te hiciste cargo del asunto y lo llevaste a buen puerto, nos convenciste. Sí, a mí me gustó mucho el intercambio que hiciste una vez que nos dimos vuelta, que fuimos los primeros, ¿no? Sí. La primera. pero ahí, porque Bueno, ya fuimos esa- los que más vimos tu espectáculo. Siento que en realidad debo confesar que te sentí un poquito más nervioso una vez que nos empezamos a dar vuelta, pero me gustó el feedback que hiciste de cantarnos a nosotros. No, y es Así genial, que y es estuvo genial el bueno. acting que tenés, cómo te Sí, movés. La muy verdad que bueno. fue bueno darnos vuelta y ver eso porque bueno, qué sé yo, complementa muy bien el exquisito sonido que estuvimos escuchando aquí por los parlantes, producido por tu gola
fantástica y maravillosa. Muchísimas gracias, María Cecilia, que de verdad querríamos que estés con Miranda. Te felicitamos. María Cecilia, espectacular, muy linda tu voz. Tarea difícil ahora, dos grandes equipos. Tenés unos 5 segundos para decirte por qué equipo te vas a inclinar. Acá, por favor. Acá, por favor. No, todavía. Y no me dijo no. Bien. Muchas gracias. Un placer. Ay, es altísimo. Y eso que también... Ahí me siento mejor. Muy bien, muy bien. La verdad que excelente. Te felicito. ¿Cuántos años tenés? 19. 19. Bien. Chiquita, sí, muy bien. Va a crecer un montón todavía. Bueno. Mucho. No importa. Ya estoy resignada. Gracias, Muchas gracias a los 4. Amiguitos. Sí. Dale. No, Te felicito de corazón, que lo disfruté. Muy bien. Se nota que lo decís con todo el sentimiento. Sí, todo bien, te rebanco. ¿Me bancaste, Juli?